สุดยอดไปเลยครับ Thank you. Very happy to have you here ครับอาจารย์ชอน Thank you for inviting me. It's my pleasure to be here. Very nice solo ครับ I really like the way you control everything sounds so good Thank you very much. ครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์ชอนเคลลี่นะครับ Are you from New York Syracuse, New York, a small town in New York State. So you learn the music and graduate from the New York City also Yes, I went to the City University of New York. That's where I graduated in jazz drumming. อาจารย์เนี่ยก็มาจากนิวยอร์กแท้ๆแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาถามอาจารย์กันนิดนึงว่าแล้วอาจารย์แบบเรียนการตีเนี่ยมาจากไหน So where you like study how to do the drum you learn it with who Many teachers. The most famous one was Joe Morello. He's the one who played Take Five. Yeah. โอ้โหเขาเรียนกับมือกลองที่อัดเสียงเพลง Take Five นะครับนั่นก็คือโจโมเรโล Another one was Gary Chester, who was Dave Weckler's teacher. Also Sonny Igo, very famous drum teacher back in New York. And I'm still studying now. ครับอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เรียนกับอาจารย์ที่สอนเดฟเวกด้วยนะครับแล้วก็ you say Sonny Igo Sonny Igo. His son, Tommy Igo, is a very famous drum teacher. ตอนนี้คือทอมมี่ไอโก้เนี่ยดังมากๆแต่อาจารย์เรียนกับคุณพ่อของเขาก็คือซอนนี่ไอโก้นะครับแล้วก็อาจารย์ก็ยังบอกว่าทุกวันนี้อาจารย์ยังเรียนอยู่เลย so you never stop learning Never stop, and I'm taking lessons now. I've had a great teacher for the last 4 years, so I still practice every day. And there's so much available now on YouTube to watch, to keep learning, so you never stop. เป็นแง่คิดที่ดีมากเนาะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ไม่เคยหยุดที่จะเรียนเลยเดี๋ยวนี้ยิ่งมี YouTube ก็ดูผ่าน YouTube ได้ so what we doing today is อาจารย์ we're gonna teach us some brushing technique Yes, brush technique. okay And it's very important to play brushes, I believe, if you want to be a professional drummer and have drumming as your career. โอเคอาจารย์บอกว่าอาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณอยากจะเป็น professional จริงๆเนี่ยการเล่น brush ก็คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณเป็น professional ได้ but why we need to play the brushes Many times you have to play in a restaurant, hotel, or a small place where they need the drums to be softer. Still have to play with passion and energy and have fun, but at a softer volume. And brushes allow you to do that. And they're fun, really fun to play brushes. อาจารย์ก็บอกว่าก็ข้อดีของ brush ก็คือคุณยังสามารถเล่นได้แบบเต็มที่อยู่นะครับแต่เลเวลของเสียงเนี่ยลดลงไปเยอะถ้าคุณจะไปเล่นที่ตามโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราพูดถึงแจ๊สใช่ไหมเราก็ต้องว่ากันไปถึงต้นกำเนิดแบบใช่ไหมถึงเป็นอเมริกันอะไรแบบนี้แล้วอาจารย์ก็คือเรียนมากับแบบตัวจริงเพราะฉะนั้นสำเนียงวันนี้ที่คุณจะได้ยินวิธีการที่คุณจะได้ยินคุณไม่ต้องคาดเดาอีกต่อไปครับวันนี้คือของแท้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูอาจารย์เล่นกันสักเพลงหนึ่งไหมบิวก่อนให้ดูอาจารย์ผัดฟุบฟับก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเลสเซ่นกัน Okay, I'll play along with the song? Yes, please. All right, this is a medium tempo jazz tune. ครับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในจังหวะปานกลางครับ 1, 2, 3
เอาละฮะเราจะมาดูเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยเนาะอาจารย์ครับ how to hold the brush is this like the drumstick the normal drumstick Well, you hold it a little bit looser than a normal drumstick because you want it to be able to move in your hand. You don't hold it tight. So I'm gripping it between my thumb and my first finger like this. These sticks, these fingers are wrapped around it loosely. It's not squeezing it tight. It's a loose grip. โอเคครับ So the brush can move loosely. ครับผมสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้คล่องภาษาอังกฤษมากผมขออนุญาตแปลเนาะใครที่รู้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วผมเข้าใจเลยเข้าใจที่อาจารย์พูดก็ถือว่าทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็เวลาเราจับไม้เนี่ยนะครับก็ลักษณะจะเหมือนกับการจับไม้กลองนั่นแหละแต่มันลูสกว่าหรือว่าต้องผ่อนคลายกว่าเพราะว่าเราต้องอนุญาตให้บรัชเนี่ยเขาเคลื่อนที่ในมือของเราได้มากกว่าไม้กลองปกติ so the positioning is like Yeah, so the metal part is down here like in line with your thumb. คือเหล็กเนี่ยต้องอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะบริเวณตรงมือส่วนบริเวณนี้ครับ And you can also use traditional grip in your left hand if you want to. You see many drummers play traditional, so either way is fine. I prefer to play match grip, but you can also play traditional either way. ครับโอเคฮะเท่าที่ผมดูนะครับก็คือเวลาเราจับแบบ match grip เนี่ยนะฮะเราก็ให้ตัวเหล็กเนี่ยอยู่บริเวณตรงอุ้งมือตรงนี้ใช่ไหมครับคือเราไม่ได้ขึ้นสูงจนเกินไป this is kind of too far right Yeah, I would say it's too far, yeah. so this is easy to control Yes. ครับตรงนี้จะ control ง่ายกว่าแต่ถ้าเป็น traditional grip คุณก็เอา grip ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็มาจับ traditional แบบนี้ได้เลย Yeah, this is almost like you'd hold a stick, but just looser, and you can use your fingers more to make sweeping sounds. That type of with your fingers. okay so อาจารย์ say we can do it both way Yes. match grip traditional grip Yes, either one is fine. Whatever is easier for you, whatever you're comfortable with. okay so do you have any more technique about the grip or it's good Well, for start we use our fingers a lot, like this motion where you use these three fingers to pull the brush in, like that. So if I want to get a staccato tap sound, like that. ครับ So I'm using my fingers. อาจารย์กำลังบอกว่าการเล่นบรัชเนี่ยมันใช้พลังนิ้วค่อนข้างเยอะนะครับพลังนิ้วเยอะเพื่อที่จะได้โน้ตแบบ staccato โน้ตแบบสั้นๆ so staccato we try to control make it a little bit short sharp right Yes. so that is about the grip Yes. so now I want to know let's say the very first pattern because when we hear the swing song jazz song I wish I could play like so what is the first pattern you would suggest อะไรคือ pattern แรกที่อาจารย์จะสอนเลยให้เราฝึกนะครับ Okay, the first pattern, the left hand is simply going to go in a circle, around in a circle on the drum head. And you can, if you want to count it, you can count beats 1 and beats 3 will be at the top of the circle. อาจารย์กำลังบอกว่าเราจะทำมันวนไปนะครับแล้วจังหวะที่1กับ3จะอยู่ที่โลโก้ตรงนี้นะฮะLike 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. โอเคครับผมก็จังหวะที่1กับ3อยู่ตรงนี้ชัดเจนละเพราะฉะนั้น 1 2 it's here Yeah. 1 2 3 4คือลูดมาให้ครบเลย that is what's left hand doing That's what the left hand is doing. Just now when I played that jazz song, that's what my left hand was doing. ครับก็ผมไหนๆก็มาถึงเทมโปนะครับผมต้องถามให้ลึกเลยล่ะนะครับเพื่อให้แฟนเพจได้ประโยชน์สูงสุดอาจารย์ so is it like a must to press it hard or little or to loose or something It depends on the sound you want. But just now I was playing just with the tip of the brush, lightly touching the head like that. I wasn't pressing in and doing that. For accents, I might do that. And that's called a sweep, like you're sweeping the floor with a broom. โอเคผมถามอาจารย์นะครับผมถามอาจารย์ว่าเราควรจะต้องออกแรงกดไปแค่ไหนอาจารย์บอกว่าแค่เหมือนแตะมันแค่แตะไม่ต้องกดนะฮะแล้วก็ and try to make sound equally Yes. okay อาจารย์ show us please 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4. Kind of sounds like the ocean or the wind, ครับ a continuous sweeping sound. ครับก็ซาวเนี่ยอาจารย์บอกว่าทำให้มันนิ่งเหมือนกับแบบเสียงลมเสียงคลื่นอะเหมือนกับแบบไม่ต้องพยายามให้มันมีเสียงดาวบีทแบบว่นจุ้งชึ่ง no not like that Usually not. If you need that for an effect, a special effect, you can, but generally you want a flowing. let's say the first step make it flowing Yes. ทำให้มัน flow ไว้ก่อนทำให้มันเนียนไว้ก่อน so that is for left hand Yes. how about now how about what right hand actually doing Okay, the right hand, what I was doing just then, is playing the same pattern you play on your ride cymbal with the stick when you play jazz. Okay. Which is 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. So I'm doing that with my right hand. okay 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. So when you combine your hands, you get this. Three, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. sounds great โอ้โหอยากให้ทุกคนแบบมาอยู่ตรงนี้จริงๆเลยอาจารย์ควบคุมมือเขาได้แบบดีมากๆอะน้ำหนักมืออะไรดีมากๆก็คือมือขวาเนี่ยนะครับอาจารย์ก็ทำให้ดูชัดเจนละก็คือ 1 2 3 4 1 but if I'm a very beginner can I like just only doing the downbeat Sure, you could go 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. อาจจะเริ่มต้นด้วยดาวบีท1 2 3 4 วนไปเรื่อยๆให้มันเคยชินกับแพทเทิร์นนี้ก่อน so this pattern we can use with what kind of song It's generally for jazz and different tempos. For fast swing or medium or slower swing works fine for all kinds of jazz patterns. so if it's the beginner which tempo you suggest to start About here, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.อาจจะเปิดสักประมาณ80 BPM นะครับถ้าเกิดว่า feeling ประมาณเมื่อกี้ก็คือ80อาจารย์ can you show us like 140ดูซิว่า140จะเป็นประมาณไหนSo you notice when I go faster, I don't have time to go all the way up to make the full circle because it's faster. So now my circle becomes more of an oval shape rather than a big round shape. Okay. So it becomes more like this. If I have time, if it's slow enough, I can use the whole drum head. But when it gets faster, circle gets smaller. โอเคครับ point นี้เป็น point ที่ดีมากๆครับก็คืออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าเราช้าเนี่ยเราวนได้เป็นวงกลมเลยกลมดิกวนไปตามขอบแต่พอมันเร็วขึ้นเมื่อไหร่ปั๊บอาจารย์บอกว่ามันเป็น oval shape ก็คือเป็นรูปทรงเหมือนไข่มากยิ่งขึ้นจะถูกบีบตัวลงมานะครับการหมุนของมือซ้ายอาจารย์อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะก็คือมันจะเล็กลงนะครับ so อาจารย์ you mean if we play like a bebop or very fast it's even make it smaller for the circle When it gets really fast, then the left hand stays in its own neighborhood, its own side of the drum, and the right hand stays here. okay Like. So now you're only doing that because you don't have time to make a big circle because it's too fast. You don't need no to time for that swap. either. No. So you just the right hand stays here, left hand stays here. Okay. When it's super fast like that. when you say super fast it's like how fast the tempoโอเคเมื่อกี้เทมโปที่อาจารย์เล่นประมาณสัก300เนาะ so 300
about there. ครับก็พอเป็นเร็วมากๆปุ๊บเนี่ยนะครับมือซ้ายเราเนี่ยจะโยกออกไปทางซ้ายเลยนะไม่มีการแบบมาวนมาทับกันอีกแล้วนะครับเพื่อมีสเปซสำหรับในการเล่น That is so nice ครับอาจารย์ Next one นะครับอาจารย์ So we already know the pattern already How about if I want to do some feel but I'm not going to tom yet How can I do feel when we do this thing Okay, there's a couple ways. One is to use a sweep. This is a sweep. Remember you asked me about do you press the brush into the drum head? Sometimes you do if you want to make an accent, like a sweeping So it's sound. not wrong depends on the sound that we want Nothing's wrong. It just depends the sound you want to get. Okay So that sweep, so if I was going... So that's called a sweep, when you're sweeping it in. So I would say อาจารย์ mean when we sweep it mean we need some accent Yeah, the sweeping is making an accent. I'm using the sweep for an accent. ครับก็เมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยเนาะอาจารย์เรียกเทคนิคนี้ว่าการกวาดนะแบบเหมือนกวาดพื้นนั่นแหละ sweep sound but we pressing a little bit more Yes. สำหรับแพทเทิร์นแล้วเนี่ยเราจะกวาดมันเบาๆแต่สำหรับพอลูกที่เราจะสกิดอะแบบสังเกตไหมฮะตอนที่อาจารย์สวีปแบบกดแบบแน่นๆหน่อยเนี่ยมันจะไม่ได้มาในดาวบีทเนี่ยจึงจะ like kind of like a upbeat Exactly. Can you do it very slow and give some pattern for us to get started Sure. 1 2 3 2 3 4 1 2 3 And 4. 1, 2 3 4. 1, 2, 3. And 4. 1, 2, 3. And 4. 1, and 2, and 3, and 4. And. So those are all on the upbeat. Okay, so that's very nice. So I would say all the you can use with the left hand, right? You can also use the right hand too. Can you show us, please? And you can use another accent called a tap, like this. It's just a tap. You use your คราวนี้ fingers อาจารย์จะมาเทคนิคใหม่แล้วนะฮะ เมื่อกี้มีการสวีปคือการกวาด แต่ตอนนี้อาจารย์บอกว่าจะแท็บมันลงไป เพื่อให้เกิดเสียง accent ในอีกรูปแบบหนึ่งครับ So 1 2 3 1 2 3 and 4. เอา 1 2 3 So you mix them all up. And there's one I just did is called a 4-stroke rough. อ๋อ like ปึ๊บ that Yeah, one that's a rudiment that we learned. ที่อาจารย์เพิ่งโชว์ไปเราจะเห็นทั้งเทคนิค sweep และการแท็บนะครับแต่อาจารย์บอกว่าสิ่งที่อาจารย์เล่นเมื่อกี้มันคือ rudiment ที่ชื่อว่า rough นะครับ four stroke rough so show us please four stroke rough So 1, 2, 3, 4. okay it's very simple Yeah. Left, right, left, right. yep But you make it faster than that. Also a flam. I did a flam there too. Well, let's say when you do rough fast not so simple It takes practice to get it clean. ครับที่อาจารย์ใช้เนี่ยอาจารย์ก็เล่นมันจบภายในครึ่งจังหวะ 1 2 3 4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบรวบเอาแล้ว rough เหมือนกับการแบบรวบมันนะครับเพราะฉะนั้น when you do this kind of rough I mean when you do slow it looks simple when it fast it's not like drumstick when I play with drumstick it's bounce Right. do you have any technique to do the rough You just have to learn how the brushes feel because they bend ครับ different than stick. So อันนี้ลึกแล้วนะฮะฟังดีๆนะครับที่ผมถามอาจารย์คือการเด้งของไม้กลองเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะเลยการจะทำ4ทีแบบนั้นปะดับแต่บรัชเนี่ยถ้าคุณมีสักอันเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าตีไปเนี่ยมันแทบจะไม่เด้งเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น how can you make it bounce you have to work a little harder at it because it's not going to bounce like a stick. So I hit it like that, and then it snaps down and then flies back by like that.
It's that kind of motion. I can hear the whip sound ผมได้ยินเหมือนเสียงแซ่เลยแบบ Yeah, it makes a sound just like that. so and you do a lot of like the last one like snap it Yeah, with your fingers. These 3 fingers, pull it in like that. ครับ so ปึ๊บมา It's not that difficult once you get used to the feel of brushes. โอเคครับอาจารย์บอกว่ามันไม่ได้ยากมากหรอกถ้าคุณเริ่มเข้าใจฟีลของการเด้งของมันละนะครับเพราะฉะนั้นแรกๆก็อาจจะท้าทายหน่อยอาจารย์ก็บอกว่ามันใช้มากๆแหละข้อมือกับนิ้วเนี่ยจะใช้มากๆเลยในการเล่น brush เนาะโอเคครับอาจารย์ so how to put it in the pattern this one the Okay. rough first Let's say the tempo is 1, 2, 3, 4, 1, 2. So I'll put in some 4-stroke roughs. yep 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. You put it wherever you want. yeah ครับชอบจริงๆเลยพออาจารย์หันหน้ามายิ้มแล้วแบบเฮ้ยมันง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนี่ยถ้าคุณยังทำ 4 stroke if I'm the beginner can we just do like 3 notes ทะทะทะ You could, but I would suggest 4. It's not that difficult, really. Okay. Just 1, 2, 3, 4. Yeah, that's it. Exactly. ครับประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงเนาะว่าจริงๆแล้วอาจารย์แกก็สอน private ด้วย you do the private lesson right I sometimes do, yeah. I'm traveling quite a bit, so when I have time, I do, yeah. อาจารย์ normally we do this kind of this lesson if you teaching in the USA like how much for 1 hour Well, I pay my teacher in the U.S. 100 U.S. an hour. That's what, 3,600 baht per hour. โอ้ thank you very much วันนี้อาจารย์มาฟรีเลยนะครับมาฟรีเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ปกติสอนเนี่ยก็คือชั่วโมงหนึ่งเนี่ย100 เหรียญ US อาจารย์เรียนที่นู่นก็100 เหรียญในยุคนั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ความรู้ที่อาจารย์มาเนี่ยพรีเมียมแน่ๆแล้วยังไม่จบนะเรายังมีอีกนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าอาจารย์จะกลับไปที่อเมริกาเดือนหนึ่งอาจารย์ก็มักจะกลับไปเสมอแหละอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆอาจารย์ก็จะกลับไปเรียนไปหาความรู้อยู่ตลอดนะครับแต่พออาจารย์กลับมาผมได้ชวนอาจารย์มาทำมาสเตอร์คลาสเป็นเวิร์กช็อปที่สำหรับคนที่สนใจในการเล่น brush แบบลึกซึ้งจริงๆแล้วเราจะมาเจอกันแบบตัวแล้วรับไม่เกิน20 คนโดยปกติแล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าเราเจอกันสัก2 ชั่วโมงคุณไปเรียนกับตัวจริงแบบนี้คุณอาจจะต้องหมดเงินไปหลายพันจนเหยียบหมื่นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าผมได้คุยกับอาจารย์ใจดีมากๆนะครับตอนแรกคุยว่าราคาที่เหมาะสมในการทำคลาสเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ในใจผมก็คิดว่าอาจารย์สำหรับคนที่มาเนี่ยในระยะเวลาการเวิร์กช็อปเนี่ยก็อาจจะตกหัวหนึ่งหลายพันอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องคิดแพงเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สมัครมาก่อนวันที่20 เมษายน 2,000 เท่านั้นคุณสามารถมาเรียนสดๆได้เลยนะครับแล้วก็ข่าวดีคนที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าเขามาไม่ได้หรือเขามาแล้วมันเต็ม20 คนเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเราสามารถที่จะทำไลฟ์สตรีมเปิดดูย้อนหลังก็ได้คนที่มาเรียนสดเนี่ยก็จะได้เวอร์ชันไลฟ์สตรีมไปด้วยนะครับเพื่อเรียนไปทบทวนเนาะฟังราคาให้ดีแล้วทักมาด่วนๆเลยนะใครอยากมาเรียนสด 2,000 ใครอยากมาในรอบของไลฟ์สตรีม500 บาทเท่านั้นครับยังไงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจให้รีบเลยได้แค่20 คนเท่านั้นเต็มแล้วก็คือเต็มเลยเราไม่รับเพิ่มนะครับแล้วมีรอบเดียวด้วยแล้วก็รอบไลฟ์สตรีม500 บาทผมว่าถูกกับบุฟเฟ่สักมื้อนึงอีกกับความรู้ที่คุณจะได้คุณจะได้เรียนเป็นพวกสวิง3-4 4-4 5-4คุณสามารถเอาในการเล่นบรัชเนี่ยไปเล่นพวกลาตินได้พวกแซมบ้านะครับบอสโนวาต่างๆอาจารย์สอนลึกเลยเอาเป็นว่าคุณมาถึงเนี่ยคุณจะรู้เกี่ยวกับบรัชตั้งแต่แบบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเลยกลิ่นหรือสำเนียงต่างๆคุณควรจะรู้ว่าทำไมมันถึงต้องมีสิ่งนี้ก่อนและอาจารย์คือตัวจริงมากๆ so now I want before we move on a little bit about how to do the Latin. Jan, you have some like Latin to show us here? Sure. We could start with a bossa nova pattern. One way is to play with your left hand like a rim click, and then the right hand plays the eighth notes for a bossa nova like this.
then you can also vary your right hand. You can slide it side to side to get a different kind of sound instead of straight up and down. So I'll do straight up and down, and then I'll start moving it around. You can hear the difference. โอ้โหมาครับผมก็เป็น Bossa Nova ในเวอร์ชันที่เราใช้บรัชนะครับตอนแรกที่อาจารย์ทำก็ดูเหมือนไม่ได้ใช้เทคนิคมากมายแต่พอเริ่มมีการรูดมีอะไรปั๊บเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเราต้องคำนวณว่ามันจะไปบีทตรงไหนอะไรยังไงอาจารย์ครับ so normally you set up every drum kit of you is like the chord one like this No, I sometimes use clear heads on my toms because I don't play a lot of brushes on my toms. Sometimes I do, but definitely got to have a coated head for my snare drum if I'm going to play brushes. And if I'm going to do a lot of brushes, I definitely need my cymbals with rivets. เมื่อกี้ผมถามอาจารย์เพิ่มเติมนะครับผมเห็นอาจารย์รูดบรัชเนี่ยในการรูดเนี่ยมันต้องใช้หนังที่เป็นหนังโค้ดอยู่ละถ้าเป็นหนังใสเนี่ยมันจะไม่มีเสียงออกมาแบบซึบๆอย่างนี้นะครับอาจารย์ก็บอกว่าสแนร์เนี่ยแน่นอนสแนร์ของอาจารย์เนี่ยต้องเป็นโค้ดแต่ว่าทอมเนี่ยบางทีอาจารย์ก็เป็นเคลียร์ so you use clear sometime Yeah, on the toms because I'm not going to do so much of that kind of sliding or sweeping on my toms, not that often. So I just want that kind of tone on my toms. But snare drum is where I definitely need to have a coated head every time. Okay ครับ so how you count it like 1 and 2 and 3 or 1 2 3 4 when you do the 1 bossa and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and so you hear the difference between up and down 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 4 and 1 and 2 and 3 4 and 1 2 and 3 4 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. So those are three different ways to play your eighth notes depending on what fits the sound of the band that you're playing with and what sound you want to. เมื่อกี้อาจารย์โชว์ชัดเจนเลยเนาะว่ามันเล่นได้หลายแบบคุณจะแท็บมันแบบธรรมดาก็ได้หรือคุณที่จะรูดมันแบบ quarter note แบบ 1 2 3 4 หรือเป็น 8 note 1 and 2 and 3 ก็ได้อยู่ที่ซาวด์ที่คุณอยากได้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์โชว์เพลงบัลลาดดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถามว่าบัลลาดตียังไงแต่คุณจะได้เรียนลึกซึ้งกว่านี้ไปมากๆแน่นอนใน Master Class Workshop ของอาจารย์วันที่ 7 เดือนพฤษภานะครับอย่าลืมนะครับ so now อาจารย์ please show us the ballad one Okay. please 1 2 3
ไพเราะสุดๆแหมวันนี้ผมแบบฟินมากๆนะเอาจริงๆผมฟินจริงๆนะเหมือนกับแบบมีแบบระดับโลกมาเล่นให้คุณดูอยู่ตรงหน้าอะไรแบบนี้มันสุดยอดนะครับ Could you please teach the pattern the ballad for Thai people maybe they say it's look like the number 8 you are doing the number 8 but I saw your technique it's not really the number 8 No, I'm not doing number 8. I'm playing the accenting the quarter note with my right hand. So 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. So it's basically up and down, and the left hand is just like when I play the faster jazz pattern. I'm trying to create this kind of sound, a continuous sweeping sound. So together you have 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. โอเคอาจารย์ number 8 is not wrong right No, it's not wrong. No, it's just different Yeah, there's so many great brush players, and every brush player has their own way of doing things. Brushes are kind of a very individual instrument, the way people use them. If you look at 10 different drummers, they're going to have 10 different ways they play brushes. อาจารย์กำลังบอกว่าจริงๆในการวนเป็นเลข 8 ก็ไม่ได้ผิดนะครับจริงๆอาจารย์ you can do number 8 also So like 1, 2, 3, 4. แต่ว่าอาจารย์อยู่ในระดับที่เขาหลุดออกไปจากใช้คำว่าอะไรหลุดออกไปจากพื้นฐานที่เรารู้กันอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพออาจารย์หลุดไปแล้วอาจารย์บอกว่าเรื่อง brush มันเป็นเรื่อง individual มันเหมือนกับความบางคนก็ชอบแบบนี้อาจารย์บอกว่าผู้เล่น brush ที่แบบเป็นระดับ master เนี่ยแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่ต่างกันเพราะฉะนั้นสำหรับอาจารย์เวลาอาจารย์เล่น ballad so this is the pattern that you like to do it when it's ballad Yeah. I would say that your left hand is doing the small circle Yes, exactly. and your right hand is kind of doing the yin yang thing Yes, yeah, and trying not to hit each hand together too, because I don't want to get stuck, so I'm trying to keep each hand has its own space. So can I give this technique like yin yang by อาจารย์ชอนเทคนิค ครับก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของอาจารย์ชอนเนาะอาจารย์ชอนเวลาเล่นบัลลาดก็จะใช้มือซ้ายนะครับในการที่จะวนเป็นรูปไข่เล็กๆแล้วก็ใช้มือขวาทำเหมือนลักษณะเป็นยินหยางนะครับแล้วก็วนมาให้มันชนกัน please show us again please Okay, 1, 2, 3, 4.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  So you hear I'm indicating where the beat is by giving a little tap. 1, 2, 3, 4. But I don't really come off the head when I give a tap. The brush is still on it, but I just give it a little accent like that to show where the beat is. where the downbeat is Yeah, so you still have to indicate the time and the tempo. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Then when you have your hi-hat on 2 and 4, that definitely helps too to show where the time is. ครับอาจารย์ก็บอกว่ามันต้องมีโมชั่นหรือการเคลื่อนที่ที่มันมีการตะคุบนิดนึงเพื่อให้มันรู้สึกถึงดาวบีทว่า 1 2 3 4 อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ไฮแฮทเนี่ยนะครับก็ tap on 2 and 4 ประชาสัมพันธ์กันอีกที่วันนี้ผมนัดอาจารย์ผมขอเวลาอาจารย์มาได้ประมาณแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเนาะอาจารย์มาแบบนี้ก็ very thank you very much ครับอาจารย์ My pleasure. Thank you for inviting me. ครับ It's been wonderful. แล้ววันที่ 7 อย่าลืมนะเรามาเจอกันเอาจริงๆให้รีบหน่อยนะครับเรารับแค่20 คนเท่านั้นมาเจอกันบ้างนะมาเจอกันตัวจริงๆบ้างนะครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกมาที่นี่นะครับสามารถที่จะลงแบบเป็นไลฟ์สตรีมคลาสได้นะครับก็สำหรับคนที่อยากลงไลฟ์สตรีมก็เพียงแค่500
1,500 บาทเท่านั้นลดจาก 1,500 บาทมันถูกกับบุฟเฟ่ต์มื้อหนึ่งอีกนะแล้วคุณได้สกิลแบบนี้แล้วอาจารย์พูดตั้งแต่ต้นแล้วถ้าคุณมีสกิลนี้คุณไปเล่นในโรงแรมคุณไปอะไรเนี่ยเวลาเราไปเล่นกลางคืนเล่นตามผับเงี้ยในกรุงเทพอาจจะได้800ชั่วโมงนึงเบรกนึงนะครับต่างจังหวัดอาจจะได้200 250 300นะครับแต่เวลาคุณได้เข้าไปเล่นในโรงแรมเรทค่าตัวคุณเนี่ยจะคูณเข้าไปอีกเป็น10เท่าเลยนะครับเป็น5เท่า10เท่าเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มองเห็นถึงว่าเราก็ได้สกิลเพิ่มเติมมาด้วยผมคุยกับอาจารย์เนาะอาจารย์ you say about once we learn this it's benefits for other style also Sure, yeah. If you study jazz and you study brushes, but you're a rock drummer, it's going to improve your rock playing. It's like learning vocabulary. The more words you know, the better you can speak. And the same with drumming. The more things you learn will help whatever style you're playing. ก็อาจารย์ก็พูดชัดเจนว่าต่อให้คุณเป็นมือกลองร็อกนะครับคุณเรียนแจ๊สคุณเรียนอะไรคุณจะสามารถพัฒนาการเล่นร็อกได้เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเห็นอาจารย์แบบนี้นะอาจารย์ตีทุกแนวนะครับ you're not saying you're a jazz drummer right No, I'm a drummer. you're a drummer I อา play จารย์เป็นมือกลอง everything. อาจารย์เล่นทุกอย่างครับผมและนี่คืออาจารย์ชอนเคลลี่นะครับเอาละฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ยังไงพบกันกับมาสเตอร์คลาสของอาจารย์ชอน Thank you very much อาจารย์ Thank you so much. Thank you. It's been a pleasure. สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ